Je te célébrerai, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. Je me réjouirai et j'exulterai en toi. Je psalmodierai pour ton nom, ô Très-Haut. Mon ennemi bat en retraite. Ils faiblissent et périssent devant ta face. Car tu as fait triompher mon droit et ma cause, toi qui sièges sur ton trône et juges avec justice. Tu as châtié les nations, et l'impie a péri. Tu as effacé leur nom pour l'éternité, pour les siècles des siècles. Les épées de l'ennemi sont à jamais brisées. Leurs villes, tu les as détruites, et leur souvenir a péri avec fracas. Mais le Seigneur demeure pour les siècles. Il a préparé son trône pour le jugement. Lui-même jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec droiture. Le Seigneur s'est fait le refuge du malheureux, son secours au temps du besoin et de la tribulation. Qu'ils espèrent donc en toi ceux qui connaissent ton nom, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Psalmodiez pour le Seigneur qui habite en Sion, annoncez ses desseins parmi les nations. Car il demande compte du sang, il s'en souvient, il n'oublie pas la clameur des malheureux. Fais-moi miséricorde, Seigneur. Vois quelle humiliation m'infligent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, pour que j'annonce toutes tes louanges aux portes de la fille de Sion. Là, j'exulterai à cause de ton salut. Les nations ont été entraînées dans la ruine qu'elles avaient fomentée. Dans le piège qu'elles avaient caché, elles se sont pris les pieds. C'est ainsi que le Seigneur se fait connaître lorsqu'il rend ses jugements. Le pécheur a été pris par l'œuvre de ses mains. Que les pécheurs s'en aillent aux enfers, et toutes les nations qui oublient Dieu, car le pauvre ne sera pas toujours oublié. La patience des malheureux ne sera pas vaine à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne fasse pas le fort, que les nations soient jugées devant toi. Établis sur elles, Seigneur, un maître qui leur impose sa loi, que les nations sachent qu'elles sont faites d'hommes. Pourquoi, Seigneur, t'être éloigné? Pourquoi te montres-tu indifférent dans le besoin et la tribulation? Tandis que l'impie s'enfle d'orgueil, le pauvre est consumé, il est pris dans les complots qu'on a tramés contre lui. On glorifie le pécheur pour ce qu'il convoite, et l'injustice est félicitée. C'est ainsi que le pécheur exaspère le Seigneur, car dans sa fureur aveugle, il ne tient compte de rien, Dieu n'est plus devant ses yeux. Sa conduite est pleine de perversité, tes jugements ne comptent pas à ses yeux. Ainsi domine-t-il tous ses ennemis. Il dit en son cœur, « Jamais je ne serai ébranlé. Me voici pour toujours à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de sarcasmes et de fourberies. Sur sa langue ne sont que peines et souffrances. Dans l'ombre, il s'est mis en embuscade avec les riches pour tuer l'innocent. Ses yeux guettent le malheureux.
Dans l'ombre il se tient à l'affût, comme un lion dans son repaire, il se tient à l'affût pour se saisir du pauvre, pour saisir le pauvre après l'avoir attiré. Dans son piège il le fait tomber, il se penche et s'élance sur lui pour réduire en son pouvoir le malheureux. Car il a dit en son cœur, Dieu oublie, il a détourné la tête pour ne rien voir. Lève-toi, Seigneur, dresse ta main, n'oublie pas les malheureux. Pourquoi l'impie a-t-il exaspéré Dieu, disant en son cœur, il n'en demandera pas compte? Mais toi, tu vois, car la douleur et le chagrin, tu les regardes. À toi le pauvre s'abandonne, tu viens en aide à l'orphelin et tu prends en main leur cause. Brise le bras du pécheur et du méchant, qu'on lui demande compte de son péché et qu'il disparaisse. Le Seigneur régnera pour l'éternité, pour les siècles des siècles. Et vous, nations, vous disparaîtrez de sa terre. Le désir des malheureux, tu l'as exaucé, Seigneur. Ton oreille a été attentive à la disposition de leur cœur, afin de rendre justice à l'orphelin et à l'humilié, afin que l'homme cesse de s'élever d'orgueil sur la terre.